Юлашки вӑхӑтра лавккари хаксем ӳсни пурне те пӑшӑрхантарать. Мӗн тумалла? Суту-илӳ тытӑмне витӗм кӳме пулать-и? Кун пирки хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗнчен лавккасенче таварсемпе апат-ҫимӗҫ хакӗсем палӑрмаллах ӳсеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра уйрӑмах улма тата пахча ҫимӗҫ, ҫӑкӑр, чей хакланнӑ. Пӗтӗмӗшле ку кӑтарту уйӑх хушшинче 7 процента ҫитнӗ. Кун пек хӑвӑртлӑхпа хаксем паянхи кунччен нихӑҫан та хӑпарман. Халӗ суту-илӳре ӗҫлекенсен пӗр тавар ҫине 20 процентран ытла хака хӑпартма юрамасть. Паянхи кун япаласем хакланни, паллах, пуриншӗн те питӗ пӑшӑрхануллӑ япала. Пирӗншӗн те, влаҫсемшӗн те, ҫынсемшӗн те. Ҫавӑнпа та паянхи кун магазин хуҫисем хӑйсен япалисене илнӗ чухне вӗсен пӗрле хӑйсен поставщикӗсемпеле калаҫмалла, требовать тумалла, сахалтарах йӳнӗрех хакпа паччӑр тесе хӑйсен те наценка уровне сахалтарах тумалла. Хаксене тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ, анчах вӗсем пачах ӳссе пыма чарӑнмӗҫ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ апат-ҫимӗҫе йӳнетес тӗлӗшпе акцисем ирттерме тӑрӑшмалла. Республикӑра ӳстернӗ пахча ҫимӗҫе юр-вара тӳрӗ майпа предприятисене илсе килмелли майсене аталантармалла терӗҫ канашлура. Ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионачӗ ҫывхарса пынӑ май суту-илӳ тата апатланмалли вырӑнсенче ют ҫӗршывсенчен килнӗ хӑнасене кӗтсе илме пур май та туса памалли пирки те калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков.